Roti kukus srikaya. Mari kibi, mari kita bikin. Sekarang waktunya kita cobain. Tuh, empuk banget.